You're watching EAC News. Thanks for joining us. Prime Minister Hun Sen has commended the wife of former opposition activist Yum Sinon for directly pleading for her husband's mercy instead of asking foreign organizations to help her husband get out of prison. EAC News reporter Anthony Ellis has the story. Yum Sinon's wife, Sopat Makata, posted on a message on their Facebook page after her husband returned home, writing, "Dear Prime Minister Hun Sen, my husband has returned home and now he has met his children. I would like to bow down and thank Samdech Puk for showing compassion and sympathy for his sad family. My family and I would like to thank Samdech Puk and wish you good health to continue providing a cool shade for Cambodia." Prime Minister Hun Sen replied to Sopat Makata's Facebook post, saying that Yum Sinons is very lucky to have a good wife who did not cry for help and seek foreign assistance, and rather directly sought the Prime Minister's forgiveness. "I am a stubborn person under foreign pressure," wrote the Prime Minister. "The more foreign pressure, the longer the convict is in prison. This has to be remembered." Still commenting under the same Facebook post, the Prime Minister added more context in the shade of the first thing: Yum Sinon's wife did not ask for his interventions and understanding. When he saw her social media post asking forgiveness and saw Yum Sinon had himself admitted to his mistake, the Minister of Justice mediated with the Phnom Penh Superior Court to allow the former opposition activist to be released from prison and reunited with his wife and kids. The Prime Minister said, "Consider this a relief from the nightmare in the old year for happiness to be possible in the new year in the new future." Meanwhile, Sopat Makata also replied to the Prime Minister's comment, writing, "Dear Samdech Puk, I'm very excited to see that you have sent me a message. I feel very lucky that you are worrying about me. Only you could help my husband return back home, so I would like to deeply thank Samdech Puk for doing this." Last week, on the 22nd of March 2023, the Phnom Penh Municipal Court issued arrest warrants for two individuals, Yum Sinon and Hun Konsal, and charges of insulting the king and inciting serious social arrest under the Article 437 of the law of the Amendment of the Criminal Code and Articles 494 and 495 of the Criminal Code of the Kingdom of Cambodia. Yum Sinon was, however, released on Tuesday night, just hours after he released a video apologising to the King and the Prime Minister Hun Sen. Anthony Ellis, EAC News. You're watching EAC News. Thanks for joining us. A team of United Nations agency representatives in Cambodia, led by UN Resident Coordinator Joseph Schur, met with Prime Minister Hun Sen on Tuesday afternoon at the Peace Palace in Phnom Penh. The Prime Minister's assistant, Ieng Sophalait, informed the media after the meeting that the Prime Minister and the UN representatives focused discussions on two main topics. The first was in setting goals for the royal government, with the support of the UN, with priority given to strengthening the resilient health system to move closer towards universal health coverage. The second topic was on strengthening the national social protection system by appointing the development and expansion of social protection coverage for poor and vulnerable families as the government's main priority, with the UN providing support on formulating the priority direction. During the meeting, the Prime Minister remarked that the UN system has been flexible in its implementation of the United Nations Development Assistance Framework, which is a socio-economic response framework that has helped to revise the royal government's capital and intervention goals to reducing vulnerabilities in Cambodia. The Prime Minister also noted that the UN has mobilized new resources to support the royal government's response to health and socio-economic rehabilitation needs. The Prime Minister commended the progress made by the UNDAF from 2019 to 2023, which underscores the joint efforts of all UN agencies in Cambodia and the excellent cooperation and strong partnership they have with government ministries and institutions. Regarding the preparation of the 2024 to 2028 UNDAF, the Prime Minister said that good progress has been made through inclusive consultations in a fruitful partnership environment. He encouraged stakeholders to continue their cooperation so that the new document can be completed as planned for May 2023, as this will act as the key cooperation framework between the UN and the royal government for the next 5 years. The Prime Minister requested the relevant UN agencies to continue developing their respective strategic programs in accordance with the existing consultation mechanism, and stated that the royal government will provide official support for the formation of these documents on the basis of review and approval through the Executive Council.
On the two topics of strengthening resilient health systems towards universal health coverage and expanding the national social protection system, the Prime Minister said that discussions reflected a common understanding of progress, challenges, and strategic goals in Cambodia, of which human resource development will be highlighted as a key foundation in Phase 1 of the Pentagon strategy. He also expressed his gratitude for the UN's commitment to supporting the royal government in strengthening the resilient health system towards universal health coverage and expanding the social protection system for the purpose of social development. The Prime Minister encouraged the relevant ministries and institutions of the royal government to continue working closely with UN agencies to turn these commitments and support into action. You're watching EAC News. Thanks for joining us. Cambodia celebrated the National Day of Science, Technology, and Innovation with an exhibition that ran from 25th to 28th March at the COPIC Convention and Exhibition Center in Phnom Penh. More than 200 booths were on display at the exhibition, showcasing the work of many Cambodian youth in robotics, remote-controlled devices, agricultural management techniques, and more. EAC News reporter Kristen Winters has the story. Agricultural IT student Ya Rosa exhibited his team's work on smart agriculture, which demonstrated possibilities for the future of farm management. Rosa's smart farm is equipped with soil moisture recognition technology that keeps moisture in the ground. His team also worked on heat management in vegetable farms and other security systems. While the technology is promising, it is still in its research and development stage. ចឹងទៅខ្ញុំនឹងប្រើ smart farm ហ្នឹងគឺជា real life and ខ្ញុំអត់ប្រើភ្លើងរត់ទេខ្ញុំប្រើតែ solar ដើម្បី control វាទាំងអស់ Attracting a lot of attention at this year's expo was a drone technology booth. Hosted by the Comnic company, the booth displayed a remote-controlled aircraft and detailed the company's ambitions towards even bigger projects in the future. បាទខ្ញុំគិតថាការផលិតយន្តហោះបច្ចេកនេះគឺជាចំណុចចាប់ផ្ដើមដំបូងគេបំផុតមុនពេលដែលយើងឈានទៅរកការផលិតយន្តហោះដែលអាចប្រើប្រាស់មែនទែនបានបង Mr. Chun explained that in recent years, his drones have received a lot of support from people which he hopes will accomplish his dreams for the future of producing small aircraft. ទៅមកទៀតយើងមិនមែនធ្វើតែផលិតផលយន្តហោះនឹងទេប៉ុន្តែយើងចង់ធ្វើប្រភេទយន្តហោះដែលអាចប្រើការនៅក្នុងវិស័យកងទ័ពហើយនឹងប្រើការនៅក្នុងវិស័យពាណិជ្ជកម្ម Next to the Comnit project, a robot that looks like Luna Landing is running in front of the booth. Luna is the robot mascot for Robocon, one of the most popular competitions aired in Cambodia. This year's Robocon organizer, Mr. Pang Chamnan, said that his booth is there to further inform the public about the 2023 Robocon being held in Cambodia. He added that this year the robot competition is more difficult than before, which will make the event even more interesting to viewers. កម្មវិធីរបស់យើងដែលយើងរៀបចំនៅចុងខែមិថុនាហើយនិងចុងខែសីហាដែលជាការប្រកួតថ្នាក់ជាតិអន្តរជាតិ He believes that the organization of the National Day of Science, Technology, and Innovation serves to show the country and the world that Cambodia is at a high level of technological development and innovation that will only continue to progress. Of the many booths on display in this exhibition, some are hosted by international companies. South Korean company VeryWords showcased their electric motorcycle, which garnered a lot of attention from visitors. Yes, this is our the next model. So we will provide it. Actually, this model is the same performance with the Honda PCX model. So the Cambodia people is more the high performance model. So next year also we will provide this class's high performance model to Cambodian market. VeryWords has already set up an electric motorcycle factory in Cambodia and hopes to distribute to consumers in Cambodia and abroad. The company chose to produce in Cambodia because the kingdom provides more benefits and incentives for the private sector to invest in e-mobility. He noted that Siem Reap is especially receptive to clean vehicles, where the commune is looking for ways to preserve its World Heritage site. For the e-mobility business is the first and hub country is Cambodia. So we want to expand the business from Cambodia to other countries, Indonesia, Vietnam, and Thai, Laos, and Myanmar.
Senior Minister and Minister of Industry, Science, Technology, and Innovation, Cham Prasit, stated that Cambodia is a highly creative nation that has not yet been discovered. He added that from now on, the government will strengthen innovation and science initiatives for students from primary to higher levels in hopes that in 10 or 20 years, Cambodia will catch up with other countries. The national exhibition closed on March 28th and provided a fun environment for learning about the progress of science and technology in Cambodia. The minister hopes that in the coming years, the exhibition will have a robot to welcome the participants and that more AI technologies will be included in the exhibition. Kristen Winters, EAC News. You're watching EAC News. Thanks for joining us. The Japanese Navy destroyer JS Kirisame docked at the Sihanoukville Autonomous Port on Tuesday, where it will remain for 3 days as it trains new active duty officers for missions at sea. The JS Kirisame is 151 meters long, 17.4 meters wide, 9 meters deep, and weighs 4,550 tons. The ship can reach speeds of 30 knots per hour and has a total of 170 crew members. EAC News reporter Kristen Winters has the story. Deputy Chief of Staff of the Royal Cambodian Navy, Commodore In Sokumara, welcomed the delegation of the JS Kirisame, led by Commander Maki Takayuki. During the 3-day official visit, there will be a training session between the Royal Cambodian Navy and the Japan Maritime Self-Defense Force, in addition to a tour of the Japanese naval ship. Commander Maki Takayuki also paid a visit to the governor of Sihanoukville, Koik Chamron, to thank him for facilitating the docking of the Japanese ship and to celebrate the 70th anniversary of the two countries' solidarity, friendship, and diplomatic ties. Governor Koik Chamron also noted that last year marked the 30th anniversary of the first Japanese peacekeeping operations in Cambodia, which was commemorated in part by 2 Japan Maritime Self-Defense Force ships docking at Sihanoukville in March, an event which was attended by Prime Minister Hun Sen. The governor said that Sihanoukville's deep-sea port is an integral part of the development of his province. Cambodia has Japan's financial support for the port through the Japan International Cooperation Agency. Stakeholders have been building and expanding the deepwater port following the procedures of Steps 1 and 2 of the agreed-upon labor calendar, which is to be completed in 2025. And continuing on to Step 3 of the development plan, the governor foresees further success for Cambodia's economy. Kristen Winters, EAC News. You're watching EAC News. Thanks for joining us. The Ministry of Public Works and Transport has confirmed that the China Bridge and Road Corporation will begin a study on the build of the Phnom Penh Siem Reap Expressway very soon. EAC News reporter Anthony Ellis has more. In order for the study of this project to go smoothly, the Ministry of Public Works has requested the governors of Phnom Penh, Kandal, Kampong Cham, Kampong Thom and Siem Reap provinces to intervene and coordinate with the relevant authorities to provide assistance. The Minister of Public Works and Transport, Senior Minister Son Chantal, previously confirmed at a press conference on the 28th of May during a visit to the Third Ring Road that the study on the Phnom Penh Siem Reap Expressway will be completed in September of this year. Senior Minister Son Chantal also confirmed that the 4 companies had already requested to conduct studies on the new Phnom Penh Siem Reap Expressway. Cambodia launched a 1-month free trial of the brand new Phnom Penh Sihanoukville Expressway for 1 month in October 2022. From November 2022 to the end of February 2023, the expressway has earned nearly $11 million. In the middle of this year, Cambodia will begin the construction of the Phnom Penh Pavet City Expressway with an estimate of $1.6 billion. Anthony Ellis, EAC News. Sato bobo chúc chay lang đóng này thay
លើបច្ចុប្បន្នឧត្តមស្នេហ៍អាចបបលឺលន់ជាមេបញ្ជាការកងទ័ពជើងគោកពិតពិតបុត្រាដែលជួស្នាដៃឧត្តមគឺអាចឧត្តមហ៊ុនម៉ាណិតអនុវត្តបញ្ជាស្មោះជាតិពិតពិតស្រឡាញ់គោរពអាណិតចេញពីទឹកចិត្តជាកូនខ្មែរស័ក្តិសមម្លេះទេនឹងមុខតំណែងបនថែមពិតជាម៉ូតតកាំងក្រៃលែងទុកចិត្តលែងចំបែងមុខតំណែងជួយដល់រាជការយើងសូមជូនពរជ័យក្នុងនាមកូនខ្មែរបន្តរួមថែមរតកណាជួសុខសន្តិភាពជោគជ័យបវរដែលខ្មែរទូទាំងលោករីករាយស្មោះសរគាំទ្រជានិច្ចសូមជូនពរជ័យក្នុងនាមកូនខ្មែរបន្តរួមថែមរតកណាជួសុខសន្តិភាពជោគជ័យបវរដែលខ្មែរទូទាំងលោករីករាយស្មោះសរគាំទ្រជានិច្ចបនខួបម៉ាយ100ថ្ងៃនឹកឡើងអាឡ័យអូនឃ្លាតណាយទៅឆ្ងាយឃ្លាតលែងត្រឡប់មកមកហាសោកស្ដាយធ្លាប់រួមហើយផ្ទៃម្ដាយធ្លាប់រួមផ្ទៃម្ដាយស្រមះកន្លងស្រណោះហើយកន្លងសូមអូនបានស្ងប់អូនស្រីសំណប់មកនឹកងាយគេផ្សងនឹកគ្រានៅខ្មែរប្រឡែងហើយសាសងធ្លាប់ថែក្មួយ
មថែក្មួយផងអើយកាលនៅស្រុកស្រែកាលនៅហើយស្រុកស្រែស្រណោះងាយម្លេះទេស្រណោះម្លេះទេថ្ងៃប្អូនឃ្លាតទៅថ្ងៃប្អូនឃ្លាតទៅឃ្លាតចាំងបងប្អូនបងតួញ៉ាយសោកសៅឃ្លាតស្រុកឃ្លាតស្រែឃ្លាតប្តីអាយកូនចៅព្រំលិខិតណាយដំរើព្រំលិខិតដំរើបងបើប្រត់ឆ្ងាយបងបើវាយប្រត់ឆ្ងាយមានណាយដំកល់អត់ទឹងមាំងខដល់ដួងអាយចិត្តកាយបងបុនសុខាឃ្លាតទៅអាយតែកាយបើមានណាយជាតិក្រោយបើមានចិត្តក្រោយយើងជួបមកគ្នាទៀតណាយើងជួបមកគ្នាទៀតមក ប្រសួងសុខាភិបាលជោគជ័យចាក់ធំវិស័យជាងជ័យខ្លាំងក្លាតាមមន្ទីរពេទ្យមណ្ឌលសុខភាពផងណាវាំងសាំងបងកាចាំជូនពលរដ្ឋកម្ពុជាវេទនាលំបាកប្រឈមឧបសគ្គខ្វះខាតក្រខ្សត់សម្ដេចដែលចូលដឹកនាំគុណមុតជោគជ័យប្រាកដលទ្ធផលផ្លែផ្កាឯកឧត្តមមបុនហេងជារដ្ឋមន្ត្រីប្រឹងប្រែងគ្មាន
មិត្តថ្មីដោះស្រាយបញ្ហាគោរពអនុសាសន៍ប្រមុខរាជរដ្ឋាកុំចាត់ផងណាជំងឺឆ្លងនានា24មីនាទិវាកុំចាត់របេងប្រជាចាស់ក្មេងក្សេមក្សានគ្រប់គ្នាជំងឺរបេងគ្មាននៅកម្ពុជាជ័យយោកម្ពុជាសម័យដែលចូលញោមដំមុំបុនហេងជារដ្ឋមន្ត្រីប្រឹងប្រែងគ្មានថ្មីដោះស្រាយបញ្ហាគោរពអនុសាសន៍ប្រមុខរាជរដ្ឋាកុំចាត់ផងណាជំងឺឆ្លងនានា24មីនាទិវាកុំចាត់របេងប្រជាចាស់ក្មេងក្សេមក្សានគ្រប់គ្នាជំងឺរបេងគ្មាននៅកម្ពុជាជ័យយោកម្ពុជាសម័យដែលចូលនៅសល់100ថ្ងៃទៀតនៅសល់100ថ្ងៃទៀតប៉ុណ្ណោះ 100 days to go until SEA Games 2023. Hôm nay cha lục ta chỉ những chú chui ở chú dùng bàn chna đôi rồi năm chẳng là lục ta. Mấy con chục năm ní mình khơi miên tia khoai áo dương. Chúng ngư đã sai bà tây đi tập bát khăng na. Không biết là ná kia hiền khoai mòn tia tia lục ta. Miên tia bà ấy cả bia bạn trầm trừ tới khơi miên cột nặng thế. Bà ọt tia khoai dương chui bà nè. Cả bia Việt Nam tới lục ta. Mình bị bát đi. Tới bịa má rì cho con mà chọn bắt nâng chở mốc muốn nâng bà phò mòn tia. រួចហើយស្រោះវានឹងទឹកក្តៅមុននឹងបោចរោមប្រមូលរោមមន្ទីនឹងការសំណល់ផ្សេងទៀតយកទៅកប់ឬដុតចោលលាងសម្អាតដៃនិងរបស់របរប្រើប្រាស់ដូចជាចានកាំបិតដែលប្រើប្រាស់រួចជាមួយសាប៊ូឬផេះឲ្យបានស្អាតត្រឹមត្រូវចឹងបានពេញចិត្តយឺសូមជូនពរបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់មានសុខភាពល្អក្នុងឱកាសបុណ្យអុំទូកអនាម័យស្អាតមិនខ្លាចឆ្លងផ្ដាសាយបាក់សៃ ខ្ញុំលើអ្នកគ្រូខ្ញុំនិយាយប្រាប់ខ្ញុំថាមនច្រើនអញ្ចឹងអានមិនដល់មកពីជំងឺកាសាបាក់សៃពួកយើងក៏អាចឆ្លងមេរោគនេះបានដែរខ្ញុំយូរក៏ធ្វើមិនទៅ
អូយកបញ្ញាទៅប្រាប់អ៊ំធាភូមិទៅអញ្ចឹងមែនដល់យើងទៅ បើយើងឃើញមន្ទីរឈឺឬងាប់សូមកុំបរិភោគវាឲ្យសោះហើយត្រូវរាយការណ៍ជាបន្ទាន់ទៅដល់ពេទ្យសត្វគ្រូពេទ្យឬអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានដើម្បីត្រួតពិនិត្យនិងតាមដានឬទូរស័ព្ទទៅលេខ012 833 795 012 214 907 012 488 981 012 836 868 ចូលរួមទាំងអស់គ្នាដើម្បីកម្ពុជាពីភាសាបាត់ស្អី យើងទាំងអស់គ្នាចូលរួមសូមចូលរួម ខ្ញុំចូលរួមខ្ញុំច្បាស់ជាចូលរួមខ្ញុំពិតជាចូលរួម ខ្ញុំច្បាស់ជាចូលរួម ចូលរួម ខ្ញុំច្បាស់ជាចូលរួមខ្ញុំចូលរួម សូមអបអរសាទរ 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 សូមអបអរសាទរសូមអបអរសាទរអបអរសាទរកម្ពុជា អបអរសាទរកម្ពុជា សូមអបអរសាទរ កម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games Asian Para Games ដែលកម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះចូលរួមរាប់ថយក្រោយជាមួយខ្ញុំ100ថ្ងៃអបអរសាទរការរាប់ថយក្រោយ100ថ្ងៃ 100ថ្ងៃ 100ថ្ងៃ វ៉ាវ100ថ្ងៃវ៉ាវ100ថ្ងៃ វ៉ាវ100ថ្ងៃវ៉ាវ100ថ្ងៃវ៉ាវ100ថ្ងៃ វ៉ាវ100ថ្ងៃ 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 100ថ្ងៃ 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 វ៉ាវព្រឹត្តិការណ៍100ថ្ងៃអត់មិនបាន អត់មិនបាន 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 SEA Games ច្បាស់ណាស់ ច្បាស់ណាស់ ច្បាស់ណាស់បង ច្បាស់ណាស់ច្បាស់ណាស់បងច្បាស់ណាស់បង អបអរសាទរ SEA Games Para Games 2023 យើងចូលរួមរាប់ថយក្រោយ100ថ្ងៃព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games 2023ឈ្មោះទៅ SEA Games និង ASEAN Para Games 2023កម្ពុជាធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះ អ្នកខាត់ត្រក្រៃថ្ងៃ9មករាបឋមមេសា ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនាងខ្ញុំសច្ចនិកណាសូមលំអរកាយគោរពនឹងជំរាបសួរសម្ដេចអាដាមលោកជំទាវអ្នកអង្គការលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាព្រមទាំងបងយុវជននិងអ្នកស្ម័គ្រចិត្តការបាត់បង់កម្ពុជារួមទាំងបងអ្នកសារព័ត៌មានដែលបានមានវត្តមាននៅទីនេះហើយក៏សូមគោរពជំរាបសួរទៅដល់ទស្សនិកជនដែលកំពុងតាមដានទស្សនានៅការផ្សាយតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ក៏ដូចជាតាមបណ្ដាញសង្គមនានានៅថ្ងៃនេះគឺកាកបាទក្រុមកម្ពុជាបានរៀបចំនៅកិច្ចពិភាក្សាមួយឡើងគឺជុំវិញទៅនឹងប្រធានបទគឺរួមគ្នាជាមួយនឹងកាកបាទក្រុមកម្ពុជាដើម្បីបរិញ្ញាបត្រសង្គមដូច្នេះដើម្បីឲ្យអស់លោកអ្នកនាងបានជ្រាបច្បាស់ថាហេតុអ្វីបានជាកាកបាទក្រហមកម្ពុជាបានរៀបចំនៅកិច្ចពិភាក្សានេះឡើងនិងលើកយកនៅប្រធានបទខាងលើនេះសូមអស់លោកអ្នកតាមដានទស្សនានៅកិច្ចពិភាក្សាដែលក្នុងថ្ងៃនេះគឺមានវត្តមានវាគ្មិនកិត្តិយសចំនួន3រូបផងដែរគឺមានវត្តមានរបស់លោកជំទាវ ម៉ារីសុភ័ក្រដែលជាអគ្គលេខាធិការរងទី1នៃកាកបាទក្រុមកម្ពុជានិងមានវត្តមានរបស់ចាស់លោកវ៉ាសុភ័ក្រដែលគាត់ជាប្រធានការិយាល័យការពីជំនួយឆ្លងនិងមិនឆ្លងនៃកាកបាទក្រុមកម្ពុជានិងមានវត្តមានរបស់ចាស់លោករឿងសុខុនផងដែរដែលលោកគឺជាប្រធានការិយាល័យអភិវឌ្ឍនៃនាយកដ្ឋានធនធានមនុស្សនៃកាកបាទក្រុមកម្ពុជាហើយនៅក្នុងនោះគឺនាងខ្ញុំជាអ្នកសម្របសម្រួលនៅក្នុងកម្មវិធីនេះយើងនឹងមានវគ្គទី1គឺនឹងបកស្រាយជូនលម្អិតនៅវិធានបទនិងមូលហេតុគោលនៃការប្រារព្ធនៅការរៀបចំកិច្ចពិភាក្សានេះហើយនៅវគ្គទី2គឺនឹងផ្ដល់ជូនទៅដល់ទស្សនិកជនដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនៅក្នុងថ្ងៃនេះដើម្បីសួរនាំបន្ថែមបើសិនជាមានចម្ងល់ចា៎ដូច្នេះ
ដើម្បីកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងចូលមកប្រធានបទតែម្ដងជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមក៏សូមគោរពជំរាបសួរទៅដល់លោកជំទាវ មករៀបសុភ័ក្រអាចជួយជំរាបបានទេថាការរៀបចំនៅកិច្ចពិភាក្សានេះឡើងនៅក្នុងគោលបំណងអ្វីចាស់សូមគោរពអញ្ជើញចាខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាថ្ងៃនេះកាកបាទក្រហមកម្ពុជាដែលមានសម្ដេចព្រះមហាក្សត្រីព្រះវររាជមាតាជាតិខ្មែរនរោត្តម មុនិសីអនុជាព្រះប្រធានកិត្តិយសនិងសម្ដេចគតិប្រិមត្តប៊ុននីហ៊ុនសែនជាប្រធានមានកិត្តិយសនិងរៀបចំឲ្យមានកិច្ចពិភាក្សារួមគ្នាជាមួយកាកបាទក្រហមកម្ពុជាដើម្បីបរិយាបន្នសង្គមនេះដោយក្នុងមានគោលបំណងដូចតទៅទី1គឺដើម្បីអបអរខួបទី160ទិវាពិភពលោកកាកបាទក្រហមអត្តច័ន្ទក្រហម8ឧសភាឆ្នាំ2023ហើយដែលសម្រាប់ឆ្នាំនេះគឺកាកបាទក្រហមកម្ពុជាបានកំណត់ប្រធានបទរួមគ្នាជាមួយកាកបាទក្រហមកម្ពុជាដើម្បីបរិយាបន្នសង្គមហើយដោយបងប្អូនរួមជាតិបានជ្រាបស្រាប់ហើយគឺថាជារៀងរាល់ឆ្នាំកាកបាទក្រហមកម្ពុជាតែងតែប្រារព្ធទិវាពិភពលោកកាកបាទក្រហមអត្តច័ន្ទក្រហមនេះដោយមានប្រធានបទជាក់លាក់ហើយនៅក្នុងឆ្នាំមុនឆ្នាំ2020គឺយើងតែងតែមានការប្រារព្ធមីទីងថ្នាក់ជាតិនៅទីស្នាក់ការកណ្ដាលកាកបាទក្រហមកម្ពុជានេះតែម្ដងដោយមានអញ្ជើញសម្ដេចដោយគោរពអញ្ជើញសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោ ហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីជាអធិបតីហើយអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែដោយសារថាឆ្នាំ2020 2021 2022កាកបាទក្រហមកម្ពុជាគឺមិនបានប្រារព្ធមីទីងថ្នាក់ជាតិនេះទេក៏ប៉ុន្តែយើងនៅតែបន្តរក្សាឱកាសនៃការប្រារព្ធទិវាពិភពលោកកាកបាទក្រហមអត្តច័ន្ទក្រហមនេះដើម្បីអំពាវនាវសប្បុរសជនដើម្បីចូលរួមបរិច្ចាគថវិកាជូនដល់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាដោយការស្ម័គ្រចិត្តតាមសទ្ធាជ្រះថ្លាតិចក្តីច្រើនក្តីដើម្បីកាកបាទក្រហមកម្ពុជាមានមូលនិធិសម្រាប់ប្រតិបត្តិការមនុស្សធម៌ពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំរបស់ខ្លួនហើយសម្រាប់ឆ្នាំនេះឆ្នាំ2023នេះក៏កាកបាទក្រហមកម្ពុជាសម្រាប់ផ្អាកការប្រារព្ធមីទីងនេះដែរដោយសារថានៅក្នុងប្រទេសយើងគឺមានព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់ជាច្រើនឧទាហរណ៍ដូចជាអង្គរសង្ក្រាមហើយនិងសង្ក្រាន្តឆ្នាំថ្មីនៅតាមទីរោងខេត្តផ្សេងទៀតហើយទន្ទឹមនោះគឺយើងកំពុងតែហៅថាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏សំខាន់មួយគឺកាកបាទគឺប្រជាជាតិកម្ពុជាជាម្ចាស់ផ្ទះនៃព្រឹត្តិការណ៍ SEA Games លើកទី32និង Para Games លើកទី12ចាហើយទន្ទឹមនោះដែរក៏មានការព្រឹត្តិការណ៍នៃការបោះឆ្នោតជាសកលហើយសម្រាប់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាគឺយើងនឹងធ្វើជាម្ចាស់ផ្ទះនៃកិច្ចប្រជុំលើកទី20សមាគមជាតិអាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះលើកទី20ហើយទាំងក៏វេទិកាយុវជនអាស៊ីអាគ្នេយ៍លើកទី2នៅប្រជាជាតិកម្ពុជាយើងនៅខែកញ្ញាផងដែរចាអញ្ចឹងដោយសារមូលហេតុនេះបានជាយើងមិនបានប្រារព្ធមីទីងតែយើងនៅរក្សាធ្វើយុទ្ធនាការផ្សេងទៀតដើម្បីយុទ្ធនាការនៅក្នុងការរកមូលនិធិហើយអញ្ចឹងទេផ្សារភ្ជាប់ទៅហៅថាគោលបំណងទី2នៃការរៀបចំកិច្ចពិភាក្សានេះបានន័យថាទី1ដើម្បីឲ្យហៅថាការរកមូលនិធិរបស់យើងនេះវាមានលក្ខណៈផុសផុលនៅបានជួបជៀបទៅដល់សាធារណជនគឺយើងមានឲ្យរៀបចំជាកិច្ចពិភាក្សានេះមួយហើយនៅក្នុងយុទ្ធនាការនៃការឈានឆ្ពោះទៅដល់ហៅថាថ្ងៃទិវា8ឧសភានឹងតែម្ដងគឺយើងមានការធ្វើការផ្សព្វផ្សាយជូនបងប្អូនរួមជាតិយើងរំលេចឲ្យឃើញនៅអំពីសមិទ្ធផលនិងការងាររបស់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាដែលយើងធ្វើហៅថាជាមួយនឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលជាអ្នកទទួលផលអំពីកាកបាទក្រហមកម្ពុជាហើយអញ្ចឹងទេនៅក្នុងការដែលយើងបានទទួលថវិកាពីសប្បុរសជនហើយយើងបានបង្ហាញអំពីសកម្មភាពទាំងអស់នោះហើយបានបង្ហាញឲ្យឃើញថាជាការផ្សារភ្ជាប់មួយនៅក្នុងបង្ហាញទៅដល់ជាពិសេសសប្បុរសជនលោកបានជ្រាបថាថវិកាដែលបានទទួលនឹងយកមកចាត់ចែងប្រើប្រាស់ទៅយ៉ាងទៅខាងណាខ្លះហើយទន្ទឹមនឹងដែរគឺយើងឃើញថាជាការផ្សារភ្ជាប់មួយនៅតំណែងតំណងរវាងទឹកចិត្តនិងក្តីស្រឡាញ់អំពីសប្បុរសជនជូនចំពោះប្រជាពលរដ្ឋងាយរងគ្រោះបំផុតទាំងឡាយហើយជាអ្នកទទួលផលអំពីកាកបាទក្រហមកម្ពុជាហើយចំណុចទី3នោះគឺថានៅក្នុងនេះគឺយើងបានអំពីបេថារួមគ្នាជាមួយកាកបាទក្រហមកម្ពុជាចឹងទេនេះគឺជាសារមួយដែលអំពាវនាវជូនទៅដល់បងប្អូនរួមជាតិជាពិសេសសម្ដេចអាយដាមលោកជំទាវលោករកស្រីអ្នកអង្គញាលោកអង្គញាបងប្អូនរួមជាតិហើយនៅជាពិសេសសប្បុរសជនហ្នឹងគឺសូមបន្តនៅការចូលរួមកម្លាំងជាមួយកាកបាទក្រហមកម្ពុជាផ្ដល់នៅការជួយគាំទ្រទាំងស្មារតីសម្ភារៈថវិកាជូនដល់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាដើម្បីយើងហៅថាបន្តមានមូលនិធិសម្រាប់
ការប្រតិបត្តិការមនុស្សធម៌របស់យើងឲ្យស័ក្តិសមជាទូនាទីជាជំនួយការឲ្យអាជ្ញាធរសាធារណៈនៅក្នុងវិស័យមនុស្សធម៌ចា៎ហើយចំណែកគោលបំណងទី4នេះគឺថាដើម្បីបរិយាបន្នសង្គមគឺជាការគូបញ្ជាក់នៅការបដិញ្ញាចិត្តរបស់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាចូលរួមជាមួយរាជរដ្ឋាភិបាលក្នុងការលើកកម្ពស់បរិយាបន្នសង្គមព្រោះថានេះគឺជាដំណើរការមួយដើម្បីឈានទៅសម្រេចបានសង្គមមួយប្រកបដោយបរិយាបន្នដែលនៅក្នុងនោះមនុស្សគ្រប់រូបត្រូវបានគោរពការទទួលស្គាល់ពីសង្គមការផ្ដល់អំណាចនិងការផ្ដល់ឱកាសឲ្យបានទទួលផលដោយសមត្ថភាពអំពីសង្គមគឺពីការអភិវឌ្ឍដោយគ្មាននរណាម្នាក់ត្រូវបានទុកឲ្យចោលឡើយចា៎នេះហើយគឺថាជាគោលការណ៍ហៅថាជាគោលបំណងដ៏សំខាន់នៃការរៀបចំឲ្យមានកិច្ចពិភាក្សានេះឡើងចា៎ចា៎សូមអរគុណច្រើនចំពោះចម្លើយដ៏បោះស្បាយរបស់លោកជំទាវមួយវិញទៀតឃើញថាខួបទី160នៃទិវាពិភពលោកកាកបាទខប់អត្តចក្រក្រហម8ឧសភាឆ្នាំ2023គឺបានប្រពៃធ្វើឡើងក្រោមប្រធានបទរួមគ្នាជាមួយនឹងកាកបាទក្នុងកម្ពុជាដើម្បីបញ្ញាបន្នសង្គមដូច្នេះអាចជួយបញ្ជាក់មូលហេតុអ្វីបានជាជ្រើសយកនៅប្រធានបទនេះលើកឡើងចា៎សូមគោរពអញ្ជើញចា៎សូមអរគុណណាស់នៅក្នុងនេះចង់សូមជម្រាបជូនថាកាកបាទក្រហមកម្ពុជាដោយសារតែយើងជាសមាជិកទី85របស់ចលនាកាកបាទក្រហមអត្តចន្ទក្រហមអញ្ចឹងទេគឺយើងមានគោលការណ៍គ្រឹះជាមូលដ្ឋាននៅក្នុងនោះគោលការណ៍គ្រឹះគឺហៅថាគោលការណ៍គ្រឹះទាំង7នោះគឺភាពមនុស្សធម៌ភាពមិនលំអៀងអព្យាក្រឹតភាពឯករាជ្យភាពគោលការណ៍ស្ម័គ្រចិត្តឯកភាពនិងសកលភាពហើយទន្ទឹមនឹងដែរនៅក្នុងការបំពេញការងាររបស់យើងអញ្ចឹងដោយសារគោលការណ៍នេះគឺយើងអត់មានការរើសអើងយើងអត់មានការបែងចែកឋានៈវណ្ណៈពូជសាសន៍និន្នាការនយោបាយនៅក្នុងការជួយទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទេទី2នៅក្នុងការបំពេញការងាររបស់យើងនេះទៀតក៏មានការងារជាក់លាក់មួយចំនួនដែលតម្រូវឲ្យយើងហៅថាគូបញ្ជាក់អំពីភាពបរិយាបន្ននៅក្នុងសង្គមនេះដូចជាយើងមានគោលនយោបាយគាំពារសង្គមរួមជាមួយនឹងសមត្ថភាព gender មិនទុកនរណាម្នាក់ចោលហើយក៏យើងមានហៅថាគោលនយោបាយមិនរើសអើងអ្នកផ្ទុកមេរោគអេដនៅទីកន្លែងធ្វើការហើយក៏នៅក្នុងនោះក៏យើងមានអ្នកមានពិការភាពដែលធ្វើការជាមន្ត្រីបុគ្គលិកអ្នកស្ម័គ្រចិត្តរបស់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាផងដែរថាក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងពេលនេះហេតុដូចហីថាហេតុអីបានជាយើងទៅបន្លឹកយករឿងបរិយាបន្នសង្គមមកនិយាយនៅក្នុងពេលនេះហើយថែមទាំងកំណត់ជាប្រធានបទរបស់យើងទៀតដោយសារយើងឃើញទី1យើងមានជំងឺ Covid-19 នៅក្នុងរយៈពេលដែលយើងបានឆ្លងកាត់នេះវាធ្វើឲ្យមានការប៉ះពាល់ទៅដល់ខាងផ្នែកជីវភាពរស់នៅក៏ដូចជាសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមទទួលផលប៉ះពាល់នេះវាមានទាំងផ្នែកសុខភាពផ្លូវចិត្តទាំងសុខភាពផ្លូវកាយផងដែរចា៎ហើយយើងយល់ឃើញថាអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋងាយរងគ្រោះបំផុតណាស់ដែលជាគោលដៅរបស់កាកបាទក្រហមកម្ពុជានឹងគ្នារឹតតែលំបាកថែមទៀតហើយទន្ទឹមនោះក៏យើងមានអ្នកងាយរងគ្រោះបំផុតថ្មីដែលកើតឡើងមានឡើងទៀតឧទាហរណ៍ដូចថាការបាត់បង់ការងារធ្វើរបស់មនុស្សមួយចំនួនដោយសារថារោងចក្រមួយចំនួនគេត្រូវបិទកន្លែងខ្លះទៅมันអាចមានចរន្តសេដ្ឋកិច្ចបានអញ្ចឹងត្រូវកាត់បន្ថយបុគ្គលិកទាំងនេះហើយដែលធ្វើឲ្យកើតមានបញ្ហាថ្មីទៀតនៅក្នុងសង្គមជាតិរបស់យើងចំណុចទី2យើងបានដឹងហើយប្រជាជាតិកម្ពុជាយើងគឺបានទទួលជោគជ័យនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងបានយ៉ាងល្អនៅស្ថានភាពជំងឺ Covid-19 តាមរយៈយុទ្ធសាស្ត្រវ៉ាក់សាំងផ្ការីករបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងពេលដែលយើងបានបើកប្រទេសឡើងវិញរាជរដ្ឋាភិបាលបានដាក់នៅយុទ្ធសាស្ត្រស្ដារនិងជំរុញកំណើនសេដ្ឋកិច្ចឡើងវិញហើយជាមួយប្រជាពលរដ្ឋគឺយើងត្រូវបន្ស៊ាំនៅក្នុងការរស់នៅតាមប្រក្រតីភាពថ្មីនៃជំងឺ Covid-19 អញ្ចឹងទេនៅក្នុងស្ថានភាពបែបនេះតម្រូវឲ្យយើងហៅថាការជំរុញកំណើនសេដ្ឋកិច្ចរបស់យើងនេះគឺថាទាមទារឲ្យមានការធ្វើឡើងប្រកបដោយបរិយាបន្នបានន័យថាគ្រប់តួអង្គថាយើងមានកាលានុវត្តភាពថ្មីតែក៏យើងត្រូវទាមទារឲ្យមានសមត្ថភាពថ្មីមួយដើម្បីចាប់យកកាលានុវត្តភាពនោះដែរហើយចឹងទេអ្នកអស់គ្នាតួអង្គទាំងអស់នៅក្នុងសង្គមជាតិរបស់យើងនេះគឺត្រូវតែចូលរួមនៅក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមទៅដោះស្រាយបញ្ហានានាផងហើយនឹងអាចនឹងមានបញ្ហាអីដែលកំពុងលេចឡើងនៅក្នុងសង្គមជាតិយើងផងហើយចំណុចទី3នោះយើងបានឃើញហើយថាការប៉ះពាល់នៃសង្គ្រាមយើងប្រទេសយើងមានសុខសន្តិភាពក៏ប៉ុន្តែយើងក៏លេចមើលថានៅដូចជារុស្ស៊ីនៅអ៊ុយក្រែនតើបង្កបញ្ហាប៉ះពាល់ទៅដល់សេដ្ឋកិច្ចសកលលោករួមទាំងកម្ពុជាយើងយ៉ាងដូចម្ដេចខ្លះចាហ្នឹងបើយើងនិយាយតែតិចមួយឯងថាប្រេងឥន្ធនៈមួយចាហើយចុះបញ្ហាផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍បញ្ហាប្រែប្រួលអាកាសធាតុ
ការប្រែប្រួលអាកាសធាតុនេះវាកំពុងតែបង្កធ្វើឲ្យមានគ្រោះមហន្តរាយនៅក្នុងវិសាលភាពធំជាងមុនហើយញឹកញយជាងមុនទៅទៀតហើយនេះយើងអត់ទាន់បានគិតថាផលប៉ះពាល់បញ្ហាប្រែប្រួលអាកាសធាតុនេះវាបង្កឲ្យផលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពយ៉ាងម៉េចផងទេយើងឃើញនៅក្នុងនេះព័ត៌មានពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃអំពីរាំងសូម្បីតែខ្យល់ដែលយើងដកសពថ្ងៃនេះក៏វាមានជាតិពុលច្រើនចាវាប៉ះពាល់ទៅដល់សុខភាពហើយយើងបានដឹងឃើញថាសូម្បីតែឥឡូវនេះ WHO ក៏ប្រកាសដែរសូម្បីតែទឹកភ្លៀងក៏អត់មានកន្លែងណាមួយដែលមានសុវត្ថិភាពដែលយើងអាចប្រើបានដែរអញ្ចឹងបញ្ហាអត់ទាំងនេះយើងថាធ្វើឲ្យពិភពលោកកំពុងតែកាន់តែស្មុគស្មាញឡើងថែមទៀតហើយក៏យើងមិនដឹងថាមានអ្វីនឹងការឡើងថែមទៀតផងទេអញ្ចឹងហើយបើសិនជាយើងពិនិត្យវិភាគទៅលើស្ថានភាពបែបនេះយើងត្រូវតែចាំបាច់ចាប់ផ្ដើមយកហៅថាចូលរួមគ្នាដើម្បីលើកកម្ពស់បរិយាបន្នសង្គមនេះដើម្បីធ្វើយ៉ាងម៉េចការយល់ជ្រាបជ្រាបអំពីព័ត៌មានឬក៏បញ្ហាផ្សេងៗដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងហៅថាមនុស្សជាតិនៅលើភពផែនដីនេះគឺត្រូវតែមានការផ្សព្វផ្សាយនិងការចូលរួមអនុវត្តឲ្យបានទូលំទូលាយហើយនេះជាគោលបំណងនេះខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ឡើងចា៎សូមអរគុណចំពោះលោកជំទាវដែលបានជំរាបជូនលម្អិតជុំវិញទៅនឹងសំណួរទី2នេះមួយវិញទៀតមុននឹងយើងបានលើកឡើងឲ្យទៅនឹងបរិយាបន្នសង្គមដើម្បីឲ្យស្របទៅនឹងប្រធានបទយើងផងដែរដូច្នេះតើដើម្បីបរិយាបន្នសង្គមតើកសិកម្មកម្ពុជាបានរៀបចំឬក៏ធ្វើសកម្មភាពអ្វីខ្លះចាមិនថាការលើកកម្ពស់សុខភាពជីវភាពដើម្បីជួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋដូច្នេះសូមប្រកល់សំណួរនេះជូនទៅដល់លោកសុភ័ក្រចាសូមគ្រប់អញ្ជើញសូមអរគុណកាកបាទក្រមកម្ពុជាក្រមការដឹកនាំដល់ពងពោះសម្ដេចកតេប្របណ្ឌិតប៊ុនលីហ៊ុនសែនជាប្រធានគឺយើងបានធ្វើការងារច្រើនតាក់ទងនឹងការងារបរិយាបន្នជាពិសេសក្នុងនាមជាស្ថាប័នមនុស្សធម៌មួយដ៏ធំជាងគេបំផុតនៅកម្ពុជាក្នុងនេះខ្ញុំសូមលើកយកចំណុចមួយតាក់ទងការលើកកម្ពស់ជីវភាពដល់អ្នកទីតក្រដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលកំពុងជួបការលំបាកគឺកាកបាទក្រហមកម្ពុជាបានផ្ដល់ជាលំនៅឋានការសង់ជាផ្ទះជូនអ្នកទីតក្រឧទាហរណ៍នៅភូមិប៊ុននីសែនជ័យដំណាក់តាយឹងនៅក្នុងខេត្តពោធិ៍សាត់កន្លងមកនោះគឺយើងបានធ្វើផ្ទះជូនគ្រួសារអតីតជនជនបានចំនួន628ក្នុងផ្ទះជូនពួកគាត់យើងបានផ្ដល់ជាប្រាក់កម្ចីដល់បងប្អូនដែលកំពុងតែមានជីវភាពខ្វះខាតជាពិសេសបានផ្ដោតផងដែរទៅលើក្រុមគ្រួសារអតីតយុវជនដែលជាជនពិការដើម្បីគាត់មានលទ្ធភាពយកថវិកាខ្នាតតូចទៅប្រកបជាអាជីវកម្មដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតបាទកាកបាទក្រហមកម្ពុជាផងដែរក៏បានធ្វើការសាងសង់នៅរូបវ័ន្តទឹកស្អាតនិងបង្គន់អនាម័យជូនដល់ប្រជាជននៅតាមគោលដៅរបស់យើងនៅតាមសាលារៀននៅតាមសហគមន៍ហើយនឹងជនក្រីក្រហើយក្នុងនោះគឺមានការគិតគ្រប់ជ្រុងជ្រោយមែនទែនសូម្បីតែការធ្វើបង្គន់អនាម័យយើងត្រូវមានប្រកាន់ដៃត្រូវមានចម្រៀលដែលធានាថាជនដែលមានពិការភាពក៏គាត់អាចឡើងទៅប្រើបង្គន់នឹងបានអាចប្រើដណ្ដូងនឹងបានដណ្ដូងខ្លះក្នុងករណីដែលដណ្ដូងចំហដែលជាដណ្ដូងល្វីក៏យើងត្រូវតែធ្វើយ៉ាងណាធានាថាមានកម្រោកឬក៏មានលបងដើម្បីការពារធ្វើយ៉ាងណាកុំឲ្យកុមារយើងនឹងប្រឈមនឹងហានិភ័យក្នុងការចាក់ចូលដណ្ដូងជាដើមបាទនេះគឺជាការយកចិត្តទុកដាក់របស់កាកបាទក្រហមកម្ពុជាហើយបន្ថែមពីលើនេះទៀតនៅក្នុងផ្នែកនេះក៏យើងបានធ្វើការអប់រំយល់ដឹងអំពីមីនដើម្បីកាត់បន្ថយហានិភ័យដែលបងប្អូនយើងជួបប្រទះជាញឹកញយហើយនៅក្នុងឆ្នាំ2022កន្លងមកនេះក៏កាកបាទក្រហមកម្ពុជាបានផ្ដល់ជាថវិកាចំនួន$2 លានដល់អាជ្ញាធរមីនក្នុងទិសដៅឈានឆ្ពោះទៅមីនសូននៅកម្ពុជានៅក្នុងឆ្នាំ2025តាក់ទងទៅនឹងខាងការផ្ដល់វិធីដល់មន្ទីរពេទ្យមូលនិធិគុណធបុប្ផាគឺមួយឆ្នាំយើងបានផ្ដល់ចំនួន$1 លានគឺយើងផ្ដល់តាំងពីឆ្នាំ2012កន្លងមកដល់ពេលនេះគឺយើងមានរយៈពេល11ឆ្នាំហើយបាទមួយឆ្នាំ$1 លានដើម្បីជូនធ្វើយ៉ាងណាធានាឲ្យមន្ទីរពេទ្យគុណធបុប្ផានឹងមានលទ្ធភាពបន្តព្យាបាលកុមារកម្ពុជានឹងបានតទៀតសូមជម្រាបថាពីដើមឡើយគឺគុណធបុប្ផារំពឹងទៅលើតែប្រាក់ពីខាងក្រៅគឺមានមូលនិធិគុណធបុប្ផាពីខាងស្វីសទេប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីលោកវិជ្ជបណ្ឌិត Richard Richner ដែលបានលោកទទួលមរណភាពទៅរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក៏សម្រេចបង្កើតឲ្យមានមូលនិធិគុណធបុប្ផានៅស្រុកខ្មែរយើងមួយទៀតដើម្បីជួយធ្វើយ៉ាងណាធានានិរន្តរភាពនៃមន្ទីរពេទ្យនេះបាទហើយក្នុងនឹងផងដែរក្នុងឆ្នាំកន្លងមកក៏យើងបានផ្ដល់ជាមូលនិធិជួយទៅដល់មន្ទីរពេទ្យកុមារអង្គរនៅខេត្តសៀមរាប$50,000ផងដែរហើយក៏មានថ្នាក់ដឹកនាំកាកបាទក្រហមកម្ពុជាចុះទៅសួរសុខទុក្ខកុមារដែលកំពុងសម្រាប់ព្យាបាលក្នុងមន្ទីរពេទ្យនេះជាការលើកទឹកចិត្តមួយចំណុចមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងការជំនួយផ្នែកខាងស្មារតីការគ្រប់គ្រងផ្លូវចិត្តការលើកទឹកចិត្តហ្នឹងក៏
ថ្នាក់ដឹកនាំកាកបាទក្រហមកម្ពុជាតែងតែដឹកនាំក្រុមការងារចុះទៅសួរសុខទុក្ខនិងធ្វើការសម្ដែងសម្ដាលលើកទឹកចិត្តខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចជានៅបុរីទារកនិងកុមារជាតិដែលនៅកន្លែងនោះគឺថាការជួយដល់កុមារដែលមានសតិមិនប្រក្រតីដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា autism គឺថាមានការលំបាកមែនទែនដែលយើងតែងតែចុះទៅសួរសុខទុក្ខជាប្រចាំហើយមួយទៀតនៅក្នុងអង្គការ AFISIP Cambodia ដែលជាកន្លែងមជ្ឈមណ្ឌលជួយដល់ស្ត្រីនិងកុមារដែលរងគ្រោះដោយសារការជួញដូរការរំលោភផ្លូវភេទហ្នឹងគឺថ្នាក់ដឹកនាំកាកបាទក្រហមកម្ពុជានិងក្រុមការងារក៏តែងតែទៅសួរសុខទុក្ខសម្ដែងសម្ដាលលើកទឹកចិត្តលើកពីនេះទៅទៀតការដែលចុះសួរសុខទុក្ខតាមផ្ទះដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរងគ្រោះដោយសារមានរោគអេដក្តីដោយសារចាស់ជរាអត់ទីពឹងក្តីជនពិការក្តីអ្នកដែលទើបសម្រាលកូនក្តីគឺយើងចុះទៅសួរសុខទុក្ខគាត់លើកទឹកចិត្តគាត់នៅតាមមន្ទីរពេទ្យដូចជារូបភាពជាច្រើននៅទីនេះឃើញបញ្ជាក់ឲ្យសម្ដេចប្រធានក៏លោកតែងតែអញ្ជើញចុះទៅសួរសុខទុក្ខទៅតាមមន្ទីរពេទ្យការជួបជុំគ្នាតាមសហគមន៍ទាំងអស់នេះគឺជាការរួមចំណែកមួយសំខាន់ហើយកាកបាទក្រហមកម្ពុជាក៏មានការផ្ដល់ការប្រឹក្សាការគាំទ្រចិត្តសាស្ត្រសង្គមផងដែរឧទាហរណ៍នៅសាខារាជធានីភ្នំពេញគឺយើងមានមណ្ឌលការមលិះដែលតែងតែផ្ដល់ការគាំទ្រផ្លូវចិត្តហ្នឹងតាមរយៈនៃប្រព័ន្ធអនឡាញផងដែរហើយសកម្មភាពទាំងអស់នេះរួមសម្បត្តិមកវិញធ្វើឲ្យជនរងគ្រោះអ្នកដែលកំពុងតែជួបការលំបាកទាំងអស់ហ្នឹងគាត់មានសេចក្តីសង្ឃឹមក៏គាត់មានភាពសុខដុមរមនាមានអារម្មណ៍ថាដូចជាបងជាប្អូនមិនមានអ្នកណារើសអើងមិនមានអ្នកណាទុកគាត់ក្រៅសង្គមទេអញ្ចឹងធ្វើឲ្យគាត់មានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរបាទក្នុងនោះមានសេចក្តីថ្លៃថ្នូរហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀតដែលខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនគឺដោយសារវីរៈគំរូរបស់សម្ដេចកតេព្រឹទ្ធបណ្ឌិតប៊ុនលីហ៊ុនសែនដែលលោកក្នុងនាមជាអិសរាជជនឆ្នើមរឿងការងារអេដផងរឿងការងារសុខភាពបិតាទារកនិងកុមារផងគឺលោកបានបង្ហាញលើកាយវិការមានការរើសអើងនៅក្នុងរូបនេះគឺសម្ដេចបានអោបកុមារាម្នាក់ដែលមានផ្ទុកពីរោគអេដហើយកាយវិការទាំងអស់នេះហើយដែលធ្វើឲ្យការរើសអើងចំពោះអ្នកទុកមេរោគអេដនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានឹងមានការធ្លាក់ចុះនៅក្នុងកម្រិតទាបមែនទែនហើយខ្លឹមសារទាំងអស់នោះគឺមានសារៈសំខាន់ដោយសារក្នុងមួយឆ្នាំលោកចេញសារ3សារតាក់ទងទិវាសុខភាពមេដាទារកកុមារនិងឆ្មបហ្នឹងគឺ2ហើយសារមួយទៀតតាក់ទងនឹងអេដគឺក្នុងសារទាំង3ធ្វើការអប់រំផ្សព្វផ្សាយយ៉ាងទូលំទូលាយហើយជាលទ្ធផលខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាការគ្របដណ្ដប់ដោយសារឲ្យយល់ដឹងផ្សព្វផ្សាយនោះគឺធ្វើឲ្យស្ត្រីតាមតួលេខពីក្រសួងសុខាភិបាលឃើញថានៅឆ្នាំ2021 2022កន្លងមកចំនួនស្ត្រីដែលទៅមណ្ឌលសុខភាពដើម្បីពិនិត្យផ្ទៃពោះមុននឹងឆ្លងទលេរហូតដល់ 99% គឺកើនឡើងខ្ពស់មែនទែនបើប្រៀបធៀបកាលពីឆ្នាំ2000គឺមានតែ 34% ទេដល់ឆ្នាំ2021 22ឡើងដល់ 99% ហើយមួយទៀតចំនួនអ្នកដែលស្ត្រីដែលបានប្រើមណ្ឌលមូលដ្ឋានសុខាភិបាលបានតែគាត់ទៅពិគ្រោះយោបល់នាំកូនទៅចាក់វ៉ាក់សាំងអីហ្នឹងគឺមានការកើនឡើងនៅឆ្នាំ2000មានតែ 39% ទេក៏ឆ្នាំ2021 22ហ្នឹងគឺកើនឡើងដល់ 99% នេះជាមោទនភាពមួយយ៉ាងក្រៃលែងហើយដែលឡែកអត្រាមរណភាពមាតានៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យពេលសម្រាប់កូនក៏មានការថយចុះហើយអត្រាដែលកុមារដែលមរណភាពកុមារក្រោម5ឆ្នាំគឺមានការថយចុះគួរឲ្យកត់សម្គាល់គឺយើងបានសម្រេចទិសដៅនៃការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយជីវភាពរបស់អង្គការសហជីវជាតិនឹងមុនគេឥឡូវយើងបានសម្រេច2បាទនៅសាល1ទៀតដែលយើងមិនទាន់ទៅដល់បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺឃើញថាមានសារៈសំខាន់មែនទែនធ្វើឲ្យស្ត្រីនឹងមានការយល់ដឹងកាត់បន្ថយហានិភ័យទប់ស្កាត់កាលណាគាត់ទៅពិនិត្យផ្ទៃពោះបាន4ដងមុនពេលសម្រាប់មានឱកាសត្រួតពិនិត្យរោគមើលមានរោគអេដរោគមើលមានរោគស្វាយដើម្បីបង្ការកុំឲ្យឆ្លងទៅទីរោគបាននេះគឺជាចំណុចមួយដែលជោគជ័យហើយដែលជាមោទនភាពមែនទែនEAC News Special Live on Thursday the 30th of March 2023.
This morning of March 30th, 2023, Prime Minister Hun Sen will preside over the awarding ceremony. Certificates of diplomas of more than 6,000 trainees and students of the National Institute of Business. This event is held at the Kopik Convention and Exhibition Centre. The total number of trainees and students who received the certificate degree is 6,051, 3,895 are females. The Prime Minister has already presided certificates and diplomas to the trainees and students of this institute twice before. The first was held on the 8th of May of 2002 and the second was December 2006. The National Institute of Commerce and Entertainment, established in 1979, Central Technical School under the Ministry of Commerce. In 1985, it was renamed the Commercial Secondary School. In 1995, it was transferred to the Ministry of Education, Youth and Sports. And in 2001, it was named the National Institute of Commerce. Since 2004, the National Institute of Business has been transferred under the auspices of the Ministry of Labour and Vocational Training. The Institute is responsible for training students in the field of business and services from short and long term. Both public scholarship students and studies pay tuition fees. The Institute of Management team of 145 contracted Khmer foreign professors and staff, 37 females, including 3 doctoral students, 1 female, 90 master degree students, 17 are female, 22 engineers, 6 are female, and 30 undergraduates, and 13 are females. From 1985, the present institute have trained a total of 23,000 students and 10,000 are females. There are a total of 5,061 students, 3,468 of whom are female. Participants, graduates, 99.36 of them so far have jobs. So we'll cross over to Sriwat live now at the Kopik Convention Centre to tell us a little bit what's happening over there. Good morning, Sriwat. Good morning, Anthony. And how is the feeling with the students, the graduate students here at the moment? Yes, they are very, very happy. And you can see behind me is many students that they come to attend for this graduation ceremonies today. And this is the first time that the Prime Minister of Cambodia preside over the graduation ceremony of the Institute of the Commerce of the Cambodia. And they are very happy because even the Prime Minister have only two times, that 2022 and 2026, that the Prime Minister preside over the graduation ceremony. But this year, the Prime Minister also take his time for preside over the graduation ceremony for the students this year as well. So they are very, very happy for the graduation ceremony today, and they hope their study will be fulfilled for their dream, because they study, many students here study business, so they will apply for their business. They want to run their own business or work for the big company for their for their income. And so I do some interview with some students, and they say that they study this subject because they want to run their own business because of the Cambodia economic nowadays versus stable, and so it's a chance for them to some kind they run their own business and hope the big dream to become the run their own company, something like that. Yeah. Oh, that's fantastic. Well, see, this year so far, the Prime Minister has attended a lot of graduations already in the last 3 months. It just shows you the time that he has for students graduating is fantastic. Yes, many students was graduates, and Prime Minister was preside over the graduation ceremony. You can see many events that we are follow to the Prime Minister, and all of that is the graduation ceremony. Most of them is graduation ceremony where the Prime Minister will preside over the student graduation. And I think more than 20,000 students that was graduation, or that the Prime Minister preside over all of the ceremony already, and it's different subject
different university, and yeah, oh, like today, the Prime Minister preside over the student who study the business, and during the Cambodia was focused on their economic role. I think the Prime Minister will be preside and also will be giving the remark related to the business, also the direction of the Cambodia toward the low middle income country by 2030 and high income country by 2050. And so the royal government of Cambodia have the direction already, so there will be promote this student also the business in the Cambodia to fulfill this policy that will be complete. And so this is the decision of the royal government of Cambodia, and many, not just the business, but also the other field as well that can promote the economic of Cambodia, like the agriculture and also the other sector as well. Yeah, this is fantastic, and like you said, you know, how many students, over 20, maybe 30,000 students already just this year have graduating. But some of those, of course, are from 2021 and 22 because of COVID-19. So I think it's great the Prime Minister has found time to bring these students who already graduated during COVID-19 to include them into this year, to kind of reward them for their hard work of studying and passing their degrees and bachelor's and associate degrees during the COVID, which would have been a very tough time for the students. So to allow them to graduate this year with other students, I think is a credit to the Prime Minister to say, no, thank you very much for doing your hard work during COVID. Congratulations for graduating, and include them instead of forgetting about them and leave them saying, okay, it doesn't matter, you've graduated, you can stay behind. So a credit to the royal government to say, well, no, let's include them. They did the hard work as well. I think COVID-19 is a potential one. Yeah. I asked some students that graduations today, they say they learn a lot during COVID-19, especially through the online and do the research, something like that. Yeah. And yeah, they got many experience. They have the actual study. Because the student who graduated today is they are studied from 2017, so they have the actual study. They study in the class, and when the COVID-19 come in 2020, they study through the online. So they learn to adapt the new thing, and because of their the students study business, so the new thing is what they want to learn, they want to receive, so they adapting really quick, and so they think that this is the potential one for them, not the bad sign, but also have a good sign on it. So they use the chance to adopt the new thing, to study online, to do the research through online, and this is what they graduations today. They're very happy and proud of their study. So I do some interview with them. So I think our team at the studio will be show that interview soon. Yeah, I think we're almost ready to cross over for some of the interviews to see in a moment, to listen to what some of the students have said. But I can tell you, I mean, a story. Yeah, we're going to cross over to listen to some interviews, and we'll speak to you back soon. Thank you, Anthony. Thank you. It's all right. ប្រុងចន្ទថា24ឆ្នាំមកពីតាមខេត្តតាកែវចូលរៀនតាំងពីឆ្នាំ2017 ឡងកាត់ COVID-19 ពិបាកមិនខ្លះពេលរៀន COVID-19 ចឹងមានផលវិបាកច្រើនដែរបងពួកអីយើងរៀនតាមអនឡាញដែរហើយយើងអត់អាចមកហើយ COVID រៀនផ្នែកអីដែរនៅវិទ្យាស្ថានជាពាណិជ្ជសាស្ត្រនេះក្រុងអាជីវកម្ម ចាប់អារម្មណ៍អីបានជាងគ្រប់គ្រងអាជីវកម្ម
ហើយចាប់អារម្មណ៍ខាងផ្នែកលក់ដូរទៅផ្សេង run នៅ business ខ្លួនឯងផ្ទាល់ឬក៏មិនដែរបានយើងចាប់អារម្មណ៍ផ្នែកហ្នឹង ចង់ run business ឯងផ្ទាល់ហើយអត់ទាន់មាន តែឥឡូវនេះយើងមានការងារធ្វើហើយឬក៏យ៉ាងមិនដែរ មានការងារធ្វើក្នុងពេញហ្មង មានអារម្មណ៍មិនដែររៀន4ឆ្នាំហើយឥឡូវទៅបានទទួលសញ្ញាបត្រនៅថ្ងៃនេះ មានអារម្មណ៍ថាសប្បាយរំភើបរីករាយដែលបាន4ឆ្នាំបានមកនៅថ្ងៃអាចយើង គិតថាចង់រៀនបន្តទៀតទេ ហើយប្រហែលជាអត់ទេបងព្រោះយើងត្រូវខ្លួនឯងផ្ទាល់ អូខេសួស្តីបងឈ្មោះអីដែរ ខ្ញុំឈ្មោះភៀនឆេណាបងអាយុ23ឆ្នាំ3ឆ្នាំ រៀនផ្នែកអីដែរនៅសាកល ខ្ញុំរៀនផ្នែកគ្រប់គ្រងអាជីវកម្ម ចាប់អារម្មណ៍អីដែរបានរៀនផ្នែកគ្រប់គ្រងអាជីវកម្ម ខាង business មានអាជីវកម្មផ្ទាល់ខ្លួនឬក៏មិនដែរ ថ្ងៃអត់ទេបងតែយើងធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនមួយផ្នែក business ដែរតទៅនឹងការគ្រប់គ្រង យល់មិនដែរចំពោះការសិក្សាផ្នែក business នៅស្រុកខ្មែរ យល់ថាវាយើងទលំទលាយទី1ប្រជាយើងចូលចិត្តរៀនហ្នឹងហើយចូលបង្កើត business អ្នកខ្លះគាត់បង្កើត business ឯងអញ្ចឹងណាយកមកធ្វើកម្មផ្ទាល់ខ្លួន ឆ្លងកាត់ COVID-19 ដូចគ្នាហើយអញ្ចឹងពិបាកមិនខ្លះដែររៀន COVID-19 ហើយតាក់ទងមួយអាជីវកម្មយើងមើលឃើញចាក់ COVID វិស័យទៅមុខមិនដែរតាក់ទងមួយ business នៅខាង ការ COVID-19 ហ្នឹងសេដ្ឋកិច្ចនិង business របស់ជនយើងមានការពិបាកអត់សូវលក្ខណៈហិចចម្រើននេះព្រោះអីសេដ្ឋកិច្ចមួយមានការធ្លាក់ចុះទៅមុខទៀតអាចជារីកចម្រើនឡើងព្រោះអី COVID យើងបានកាត់បន្ថយចុះកាត់បន្ថយភាគច្រើន មានអារម្មណ៍មិនដែរទូញ៉ាំបានថ្ងៃ មានអារម្មណ៍ថាសប្បាយហើយលាយផងភ័យផង អរគុណច្រើនអត់ឈ្មោះអីដែរ ផ្លុងចន្ទថា24ឆ្នាំមកពីតាមខេត្តតាកែវចូលរៀនតាំងពីឆ្នាំ2017 So this morning of 30th of March 2023, the Prime Minister Hun Sen will preside over awarding ceremony of certificates and diplomas to more than 6,000 trainees and students of the National Institute of Business, NIB. The event is held at Kopik Convention and Exhibition Centre. The total number of trainees and students who received their certificate and degrees is 6,051. 3,895 are females. The Prime Minister has already presided certificates and diplomas to trainees and students of this institute twice before. The first was held on 8th of May 2002 and the second was December 25, 2006. The National Institute of Commerce, established in 1979 as the Central Technical School under the Ministry of Commerce. In 1985, it was renamed to the Commercial Secondary School. In 1994, it was transferred from the Ministry of Education, Youth and Sports. In 2001, it was renamed the National Institute of Commerce. Since 2004, the National Institute of Business has been transferred under the auspices of the Ministry of Labour and Vocational Training. The Institute is responsible for training students in the field of business and services from short to long terms, both public scholarship students and students paying the traditional fees. The Institute has a management team of 145 contracted Khmer foreign professors and staff. 37 are females, including 3 doctoral students, 1 is female, 90 master's degree students, 17 are female, a bachelor's degree, 22 of them are engineers, 6 are females, and 30 undergraduates, with 13 are females. In 1985, the present institute has trained a total of 23,000 students, and 10,000 of those have been females. There are 830 Prime Minister scholarships. 3,400 students which are graduating today are females, and out of the nearly 6,000, 98.8% of the graduated students have already started work. As we just heard Srawat did a couple of interviews with students just to see how they felt and what is for their future. As we can see, students over the last 6 months, or especially this year, the Prime Minister has been to a lot of graduations for the students, and the students have come back to 2021
22, and now, of course, this year 23. Because of COVID, the Prime Minister has allowed the students during COVID-19 to receive their certificates and graduates this year with other students. So we have to kind of give the Royal Government the credit to allow students from the past to grab their certificate and honorary things, so they can also enjoy the festive of graduation with other students. So now the business school today with 6,000 students graduating. We just heard Sway Watt give interviews, and you can tell on the students' faces how they are very happy to graduate. And of course, if we look back over the years with schools and universities in Cambodia in the last 5 to 10 years, the scholarships and graduations have, of course, increased over the years, because during the many years ago there was no such thing of education, and weren't allowed. To credit to the Prime Minister for the changing the lifestyle of the Khmer people to allow them to become educated, to get to universities and complete, and including with females as well. This year alone, in the last couple of years actually, alone, there have been a lot more female students graduating more so than male. So it just shows you the Royal Government of Cambodia has equal gender opportunities. There's no discrimination of being male or female. So we have to give credit for the female society growing and becoming educated. Even going back for many years in the Western world, females were frowned upon for any education at all. So to see the increase of females graduating is definitely a great sign in the future, because as we know, there's the equal opportunity is gender opportunity is fantastic, where we can see women can do as good as men, if not better, in some of these jobs. We're looking at women now becoming CEOs of companies and entrepreneurs and business women. So this morning, the Prime Minister Hun Sen will preside over awarding ceremony of certificates and diplomas to more than 6,000 trainees and students of the National Institute of Business. The event was held at Kopik Convention and Exhibition Centre. The total number of trainees and students who received their certificate and degree is 6,051. 3,895 are females. The Prime Minister has already presided the certificates and diplomas to trainees and students of the Institute twice before. The first was held in May 2002 and the second December in 2006. The National Institute of Commerce was established in 1979 as the Central Technical School under the Ministry of Commerce. In 1995, it was renamed the Commercial Secondary School. In 1994, it was transferred to the Ministry of Education, Youth and Sports. In 2001, it was renamed the National Institute of Commerce. Since 2004, the National Institute of Business has been transferred under the auspices of the Ministry of Labour and Vocational Training. So the Institute is responsible for training students in the field of businesses and services for short and long-term studies. So the Institute has a management team of 145 Khmer and foreign professors and staff. 37 are females, including 3 doctoral students, 1 female, 19 master degree students, 17 females, a bachelor's degree, 22 engineers, 6 are females, and 30 undergraduates, where 13 are also females. In 1985 to present, the Institute has trained over 24,000 students, where 10,000 have been females. 830 of those students have received the Prime Minister Hun Sen's scholarship. And out of all the students today, over 99% have already started their career in the field, which is a great success as well. 6,000 students, over 99%, 99.3%, 33% have already started their working careers. So it shows you that Cambodia economic has
still been growing since COVID-19. Things have picked up where now the borders are open. It's no COVID tests, no things that you need to enter the country. It's just as easy to enter the country as it was pre-COVID. And of course, people from around the world are start entering back, and the tourism has now tripled, if not quadrupled, compared to this time last year during COVID. So it's almost back to the norm, or as we now say, is the new normal. The Angkor Wat region and archaeological park is. The Prime Minister arrived, as there seems to be a bit of a delay. He's running a bit late, so hopefully soon the Prime Minister will then arrive, where we can then listen to his speech and give the studentsបាទសូមអង្គពិធីទាំងមូលមេត្តាត្រៀមលក្ខណៈដើម្បីនឹងទទួលបដិសណ្ឋារកិច្ចស្វាគមន៍ចំពោះការអញ្ជើញមកដល់របស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅក្នុងពេលបន្តិចទៀតនេះបាទ Well,
បាទឥឡូវនេះគឺក្បួនរថយន្តរបស់សម្ដេចបានអញ្ជើញមកដល់ដើមកំរាព្រំហើយអញ្ចឹងសូមអង្គពិធីទាំងមូលមេត្តាអញ្ជើញក្រកធ្វើឡើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីយើងទទួលបដិសណ្ឋារៈចំពោះសម្ដេច We're watching the special live this morning on the EAC with the graduation of 6,000 students. So this morning, March 30th, 2023, Prime Minister Hun Sen will preside over a awarding ceremony of certificates of diplomas to more than 6,000 trainees and students of the National Institute of Business. The event is held at Kopik Convention and Exhibition Centre. The total number of trainees and students who have received their certificate degree is 6,051, 3,895 are females. The Prime Minister has already presided certificates and diplomas to trainees and students of the Institute twice before. The first was held in May 2002 and the second December 2006. The National Institute of Commerce, established in 1979 as a central technical school under the Ministry of Commerce. In 1985, it was renamed the Commercial Secondary School. In 1994, it was transferred to the Ministry of Education, Youth and Sports. 2001, it was renamed the National Institute of Commerce. Since 2004, the National Institute of Business has been transferred under the auspices of the Ministry of Labour and Vocational Training. The Institute is responsible for training students in the field of businesses and service for short and long-term courses. The Institute has a management team of 145 from Khmer to foreign professors and staff, 37 females, including 3 doctorate students, 1 female, 90 master's degree students, 17. So we'll just about cross over now to listen to the Prime Minister's speech, and then we'll come back and give you the results. កម្ពុជាជាទីគោរពដ៏បំផុសបំផុតសូមគោរពសម្ដេចអាយដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីដើមកម្មវិធីជាបឋមនេះខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតគោរពអញ្ជើញសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោអង្គវិធីទាំងមូលមេត្តាក្រោកឈរឡើងដើម្បីគោរពទង់ជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប្រងព្រៀបគោរពទង់ជាតិគោរព សូមអញ្ជើញស្រួលអរិយាប័ត្រជាបន្តទៅទៀតខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតគ្រប់អញ្ជើញអាដាមបណ្ឌិតឥតសំហេងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារបណ្ដុំបណ្ដាលនិងវិជ្ជាជីវៈថ្លែងសន្និដ្ឋានថាសូមគោរពអញ្ជើញ សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈសូមគោរពសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមគោរពអាដាមលោកជំទាវទេសរដ្ឋមន្ត្រីសមាជិកសមាជិការាជរដ្ឋាភិបាលអាដាមលោកជំទាវលោកអង្គញាលោកស្រីនាងកញ្ញាភ្ញៀវជាតិអន្តរជាតិថ្នាក់ដឹកនាំគណៈគ្រប់គ្រងមន្ត្រីរាជការបុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៃវិទ្យាស្ថានជាតិពាណិជ្ជសាស្ត្រព្រមទាំងគួយបងប្អូនសិក្ខាកាមទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី
ជាបឋមក្នុងនាមក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈគណៈដឹកនាំមន្ត្រីរាជការបុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូនៃវិទ្យាស្ថានជាតិពាណិជ្ជសាស្ត្រក៏ដូចជាក្នុងនាមខ្ញុំបាទផ្ទាល់ខ្ញុំសូមសម្ដែងនៅមនោសញ្ចេតនារំភើបរីករាយក្រៃលែងនិងសូមគោរពស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅបំផុតចំពោះវត្តមានដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានឆ្លៀតពេលវេលាដ៏មមាញឹកបំផុតបានដល់ជាកិត្តិយសអញ្ជើញជាអធិបតីក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រដល់ជ័យលាភីដល់សកលកម្មសិស្សនិស្សិតចំនួន6051នាក់ស្រី3895នាក់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានអញ្ជើញចូលរួមជាអធិបតីខ្ពស់ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រដល់វិទ្យាស្ថាននេះលើកនេះជាលើកទី3ហើយកាលពីលើកទី1បានធ្វើនៅថ្ងៃ28ឧសភាឆ្នាំ2002ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់និស្សិតជ័យលាភីចំនួន470នាក់ត្រី154នាក់នៅទីតាំងចាស់របស់វិទ្យាស្ថានពាណិជ្ជសាស្ត្រនិងលើកទី2បានធ្វើនៅថ្ងៃ25ធ្នូឆ្នាំ2006ក្នុងពិធីសម្ពោធទីតាំងអគារសិក្សាថ្មីនិងប្រគល់សញ្ញាបត្រដល់និស្សិតជ័យលាភីចំនួន3107នាក់នារី1095នាក់ដែលនៅទីតាំងវិទ្យាស្ថានជាតិពាណិជ្ជសាស្ត្របច្ចុប្បន្នថ្ងៃនេះជាលើកទី3ដែលបានប្រារព្ធនៅមជ្ឈមណ្ឌលសន្និបាតនិងពិព័រណ៍កោះពេជ្រទន្ទឹមនេះដែរខ្ញុំក៏សូមសម្ដែងនៅមនោចេតនារីករាយជាអនេកចំពោះវត្តមានឯកឧត្តមលោកជំទាវទេសរដ្ឋមន្ត្រីអ្នកអង្គការលោកអង្គការលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់និងគណៈគ្រប់គ្រងមន្ត្រីឆ្កាបុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូព្រមទាំងបងប្អូនក្មួយនិស្សិតទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅថ្ងៃនេះសម្ដេចតេជោនិងអង្គពិធីទាំងមូលជាទីគោរពវិទ្យាស្ថានជាតិពាណិជ្ជសាស្ត្រត្រូវបានបង្កើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ1979មានឈ្មោះថាសាលាបច្ចេកទេសពាណិជ្ជកម្មមជ្ឈិមស្ថិតនៅក្រោមអាវ៉ាតក្រសួងពាណិជ្ជកម្មនៅឆ្នាំ1985ត្រូវបានបដូរឈ្មោះមកជាសាលាមធ្យមសិក្សាឯកទេសពាណិជ្ជកម្មនៅឆ្នាំ1994ត្រូវបានផ្ទេរមកក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាហើយឆ្នាំ2001បានបដូរមកជាវិទ្យាស្ថានជាតិពាណិជ្ជសាស្ត្រឆ្នាំ2004វិទ្យាស្ថានជាតិពាណិជ្ជសាស្ត្រត្រូវបានផ្ទេរមកស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈវិទ្យាស្ថាននេះមានភារកិច្ចបណ្ដុះបណ្ដាលសិក្ខាកាមសិស្សនិស្សិតលើផ្នែកធុរកិច្ចនិងសេវាកម្មចាប់ពីរយៈពេលខ្លីរហូតដល់រយៈពេលវែងទាំងនិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់រដ្ឋនិងនិស្សិតបង់ថ្លៃវិទ្យាស្ថានមានគណៈគ្រប់គ្រងសាស្ត្រាចារ្យនិងបុគ្គលិកខ្មែរនិងបរទេសជាប់កិច្ចសន្យាសរុប145នាក់ស្រី37នាក់ដែលក្នុងនោះមានកម្រិតថ្នាក់បណ្ឌិតចំនួន3នាក់ស្រី1នាក់កម្រិតថ្នាក់បរិញ្ញាជាន់ខ្ពស់90នាក់ស្រី17នាក់និងកម្រិតបញ្ញាបត្រវិស្វករចំនួន22នាក់ស្រី6នាក់និងកម្រិតក្រោមបរិញ្ញាបត្រចំនួន30នាក់ស្រី13នាក់ចាប់តាំងពីឆ្នាំ1985ដល់បច្ចុប្បន្នវិទ្យាស្ថានបានបណ្ដុះបណ្ដាលសិក្ខាកាមសិស្សនិស្សិតសរុបចំនួន23,883នាក់នារី10,163នាក់ក្នុងនោះក៏មាននិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់សម្ដេចតេជោចំនួន830នាក់សិស្សនិស្សិតដែលកំពុងសិក្សាសរុប